Awe mardugá nos tabata presente ora formador Eman a sali di un di e sesionnan di forma gobierno. Ainda no ta asina leu pa señalá cuanto ministerio ta bai tin, con lo repartí esaki y ken lo tuma e responsabilidad como ehecutivo den gabinete Eman dos. Formador a señalá e dos trayectonan cu e ta siguiendo. Na prome lugar ta pa duna contenido na e programa di gobierno den asignatura di Gobernador Refunjol a duna indicacion na formador riba e asuntonan importante pa tene na consideracion. Asina mes, e lider di avp ta reconoce su mes den diferente di e elementonan cu Gobernador a señala. Asina ta conoce e prioridadnan di comunidad. E consulta cu diferente sector pa conoce nan perspectiva tambe ta andando. Ademas di duna contenido na e formacion, tin e aspecto di e ministerionan pa postula un gabinete nobo. Tin dos tema importante. Uno, cuanto ministerio bo ta bay tin, con e ministerionan ta bay wordo reparti y di dos ta, una bes cu bo tin e ministerionan cuanto y con nan ta wordo reparti, e personanan cu ta bay tuma un posicion den e diferente ministerionan ey. Durante e dianan aki, simultaneamente cu e parti di contenido, Den e oranan ku tabata duna tambe entre e konsulta ku gremionan a keda duna atenshon na e di dos parti i a konsultá ku e orishon polítiko ku ta bai karga e siguiente gobièrnu ariba kon nan ta mira e ministerionan i kon nan ta mira tambe e personanan ku mester bai yena e diferente puestonan importante aki pa futuro di Aruba. Ayer anochi tabata un reunion mas asina, a haña hopi atencion di parti di prensa, pero na mi tog informa un bes mas, mas si anteriormente, e proceso ta cana di e forma aki cu na momento cu yega na ministernan of potencial ministernan tin un proceso di screening y tin un proceso tambe cu formador ta bay informa gobernador y ora yega na un claridad den e proceso ey, e ora ey e formador por sali pafo y bisa tanto ministerio tin tal ta e personanan cu a wordo escogi pa wordo proponi na parlamento pa bay carga responsabilidad den siguiente gobernacion. Prome cu esey e proceso ey termina, tanto esun cu e formador mester percura pa e trabou pa e credencialnan di e ministerionan di e personanan cu ta bay yena e ministerionan y tambe raporta bek na gobernador pasobra gobernador no por scucha den prensa of lesa den corant cu tal persona of tanto ministerio ta locual a conclui. Tanten cu e proceso ey no yega na su terminacion dificilmente pa e formador por duna informacion riba locual Prensa ta hopi interesá den dje, tin derecho pa sa, pero e ta únikamente un notisia ku bo ta kompartí ora ku e ta konsolidá tambe, pasobra e ora ei e ta unu verídiko i e ta un ku ta e resultado final. Formador ta konosiendo e posibilidatnan di invershon i desaroyo di e proyekto, pero ta evidente ku ainda no a finalisá e proseso di formashon. Señor Reyman ta atmití ku ta kanando bon e kaminnan i tin gran aporte di e organisashonnan polítiko ku lo bai karga gobièrnu. Aki ta enfatisá temanan importante manera garantisá un finansas públiko sostenibel, un presupuesto fiskal balansá i un ekonomia ku lo krese. Nos lo ta konosiendo e titular di gabinete Eman dos den e dianan próksimo, pasobra na 30 di òktober nan mester ta kla pa ora nan ta prepará pa huramentá pa un Staten nobo. Asina mes, Ronnie.